Мода. Отек Миланның, Парижның, Нью-Йоркның подиумлары дегел. Яш Украин дизайнерлары эрвахыт бізге мерақлы ве узгын янылықларны теклиф етелер. Украинада милли остурмушы нас алышхан, Украин любой исе четелдер ағветлі оған ве Голливуд модчыларының урба долабында не епқаныны Юлия Магдыч анлатқан. Майже всі вважають, що вишиванка стала популярна після Революції Гідності. Аман-аман, эркес, вышиванканы мусын қалабынден сон рахбетлі олғаныны түшіне. Білесіңіз ма, мен ойнын разы олырым. Инқилаб біздің өлкеніміздің ен яқшы нәтижеге кетірмегеніне бақмадан, ама инқилабта, вақияда өз тімсалі олмаға керек. Вебі инқилабның тімсалі вышиванка олған, украинлік тімсалі кебі. І символом цієї революції, власне, стала вишиванка, як символ українства. Зараз українські дизайнери після довгого періоду такого, як би я сказала, літургічного сну. Şimdi Ukrayn dizaynerleri devamlı devirden son öz tamırlarına qaytmağa başlaganlar. Onlar adetini qıdıralar, kerçekке dalalar. Biz şimdi metroga kirgende ya da azbarda kezgende biz nağışlangan urbalarda çok adamını көреміз. O urba ayaqa baş kıyımı. Bu adet tek Ukrayna'nı değil de bütün dünyаны fetih etkenini isteyim. Власне, цей тренд, власне, ця традиція, я би хотіла, щоб вона заполонила весь світ, не тільки Україну. У мене взагалі така традиційна галицька родина. Ми святкуємо всі свята. Aslında benim ananevi Галич Kur'an'tan бар. Biz din bayramlarını kaydetemiz. Paskalyaga, Milad bayramına ve doğan gününe milli urbalarga kiyinemiz. Я багато вишивала в дитинстві різними техніками самостійно. В основному рушники. Мен балалыкта farklı техникаларны нағышлай едім. Озун, чоқча рушниклерні, көлмеклерні дегіл, рушниклерні мен пек бегіне едім. Тәселеме көре мен оқуқчы, модаға тесадуфнен келдім. Да, институтта мода саада çalışmaға башладым. Це хімічний експеримент був. Ve dizaynen latif olarak uğraşmağa başladım. Kimyevi denef olgan edim. Bir şeyini bir şeyge koştum. Oldu işte. Tanışlarım begendi. Son tanışlarımның tanışlarga ve ozu öyle ösken. Воно ніби саме виросло. Якщо казати щиро, то коли мене обрали іконою стилю по версії журналу «Ель», я була дуже подивована. Samimilikten айтсақ, El mecmuasının fikrine göre meni uslub kraliçe dep saylab alganda men pek hayretте kaldım ve ilk sefer bu ağır işin kimse kıymetini keskeninden memnun oldum. І на Близький Схід, і на Далекий Схід, і в чомусь на Африку. І фактично ми Biz yakın şarqa, uzak şarqa ve Afrikaga yönelişini tutamız. Yani biz dünyada oğan meyilini devam etemiz. Pek faal migrasiyası ve bu feza meyilini modda açmağa tırışamız. Як в українських дизайнерів зараз відбувається така взаємодія? Треба взяти практичну річ. Ukrayn dizaynerleri şimdi nasıl çalışıyorlar? Amel işini almalı, tişörtünü, cinslerini, adiyentarını ve onu kavmi örneklerine donatmalı. Mesela bu antarga baksak, o sizge adi maykanı hatırlatır. Ama nağış ananevili ve onun beraber antarının biçimi zimanevi. Men bilgen dizaynerleri aytalar ki, ilhamını siyatnen alalar. Men de tekaran başkaca, tarixini pek sevim. Bizge atalarımız kaldırgan mirası meni celp etem. İlhamlandırmaq üçün bizim tariximizni duya bilgenlerine kelmeliyim. Ve ne üçün bizim halkımız öyle көріне, asır evvel başkaca көріне еді. 4 asıl evvel mına böyle көріне еді, anlamğa gerek. До тієї спадщини, яку нам дали пращури. Köyünde, vilayetinde öz özgünlüğü var ve elbette vilayetini açmağa ve көрсетмеге gerek. İnce gibi toplaysın. Andan onu alam, andan bunun. Кемерде ершіні bir antarga koşam. 400 років назад він виглядав так. Кожен регіон, фактично навіть кожне село має якусь свою індивідуальну традицію. І природньо, що хочеться кожен регіон розкрити, кожен регіон показати. І я пробую отак, знаєте, як перлини отак от збираю, звідти те ми беремо, звідти те, звідти те. І ми інколи навіть це все об'єднуємо в одній сукні, в одному виробі. От, власне, це, наприклад,
вже сорочка з зимової колекції. Вона Бу кыш топламындан көлмек. У уюнден яратылган ве калын кыш еплерінен декілген. Мында әрші кухнен донатылган. Мені оны асыл каптанлар донатылган ве олем микс олган. Нағыш мында Киев кестанелері. О Киевге бағышланған шейдір. Бізім пайтақтымызға. Нағыш қошмада пек қиын қысымы. Нағышны антертен алды евлендір. Сон туснен, оны бірлештір. Сон оны подиумде көрсеткенде, о бірі-бірінің артында олмаға керекті. Сен нағышлы антырны оның артындан исе жүз куртканы бермесін. О көрінмес. Украин медениеті о қадар зеңген ки, менімже о асылды бетмеген чухрақ. Сукнею, з кольором, сплести це все в одне, і потім, коли ти показуєш це все на подіумі, воно ж повинно логічно йти одне за одне. Ти не можеш пустити вишите плаття, а за ним пустити просто джинсову куртку, воно не буде виглядати. Настільки багата українська культура, що мені здається, що вона просто невичерпна. А оце, наприклад, вже йде гуцульський кептар. Mesela bu gutsul keptarım. Annenevi şekil. Biz onda bir şeyini deniştirmedik. Tek kurtni donattık. Ukraynada herkes onun hakkında bilem. Çetelde ise aman kimse bilmey. Вышиванка birinciden koruf. Tek güzellik için yaratılmagan edim. Da korumak için. І вона вишивалася не тільки для краси, вона вишивалася для того, щоб захистити. Як мати вишивала вишиванку своєму синові, як кохана вишивала своєму чоловіку Озя кайна, казаха. Балаларға уфа көлмеклерні нағышлайдылер. Мында боле Украин тімсәлігіні көреміз. Санки атчы, чинкевер кебе көріне. Асылында оле қорувма будыны тасвир етейділер. 18-ci асырдан евел, назардан. Насыл япайдылер. Сау ве сол ен, mesela сол енде башқа бір чечекні яратайдылер. Веселя, bu тасилят назардан қорчалай. До 18 століття. Від поганого ока, як робили. Лівий рукав і правий рукав. Робили на лівому рукаві якусь інакшу трошечки квіточку, ніж на правому. І все, ця вже сорочка вважалося, що вона захищає від поганого ока. Що стосується тенденцій. Чим відрізняється українська мода сьогодні від української моди, модасы 5 ел evvel Ukrayn modasından nenen farklana. Erkesinin hakkında айтмаға istemeyim, ama kopya almasına şiddetli meyilli olgan edi. Çetelde Ukrayn dizaynerleri kimsege merakны göstermegen ediler. Şimdi vaziyetimiz pek dönüştü. Nechundur? Şimdi Ukrayn dizaynerleri bütün dünyada satılalar. Osum meyili var. Menimce o tek başlanur. Çünkü biz öz damarlarımızga kayttık. Bizde olgan şeylerimizni көрсетмеге тырышамыз. Çetelden bir şeyini celp etmege tırışamız. Тобто це не пік, це, мені здається, що це тільки початок. І, власне, це пов'язано з тим, що ми повернулися, знову ж таки, до своїх коренів. Ми пробуємо показати те, що в нас є, а не пробуємо щось притягнути з-за кордону. Багато хто з авторитетних модних Dünya neşirlerinde yazdılar ki, Ukrayna modның merkezi. Medeniyetni şimdi gibi kimse beğenmegenine göre, dünya onun hakkında yaxşı bilmegen. Şimdi ise Ukraynada vatanperver dalgası başlaganda, bilesiniz mi, bu dalga, bu YouTube dünyаны Коли yapkan. з'явилася в Україні така хвиля патріотизму, то та хвиля, вона, знаєте, по наростаючій, в такій геометричній прогресії, пішла на світ. Елементи українські застосовувало дуже багато дизайнерів. Першими, звичайно, виступили Валентину з колекцією «От Кутюр», де фактично все було в такому, Ukrayn elementlerini çoğu dizayner işleteydi. Baştan Valentino Ukrayn Moldав uslubunda yapılgan toplamını taqdim etken. Sonra Dolce ve Gabbana olgan edi. Anda naqış bar ve onun Ukrayn uslubunu көріне. Şimdi ise tek mahsulatını degildi, da rağbetini kazangan Ukrayn dizaynerlerini onға yakın saylamağa mümkün. Aslında Ukraynler pek icadi millet. Sen Ukraynada seyahat etkende bilem, evlerine bakasın. Anda sıxını çizganlar mında gübercinni. Evvelden siz қатырып olsanız, adamlar evlerini çizaydılar. Terenge dalsaq, şimdi de onu görebilemiz. Знаєте, навіть коли ти їдеш Україною, дивишся на доми. Там якогось оленя намалювали, там голуба, там квіти якось цікаво підв'язали. І
розписані раніше. Бу медениет біраз унутулған еді. Хатырлайым ки, институтта вышиванканы киеді. Онда уйымларға джинслернен келеді. Мана, вай Аллам, сен вернесаждаки битайчық кипі көрінесінді еділер. Шымды есе у медениет вышиванканы киіп юрмеге моттадыр. Менімже этник мезулар моттан бір вақыт чықмазлар. Не чундыр? Чүнки о біздің мирасымыз. Сенің қар битан яда қар бабан моттан насыл чыға білем? Олмаз, о біздің ер вақыт олған шейдір. Біз сәдеже фарқлы шекілде оны көрсетежеміз. Етнічні мотиви, вони з моди не вийдуть ніколи. Чому? Тому що це Бүгін бойлем, ярын есе Петраковчы зунен донатылған фезаки бибершей ола білем. Біз білмеймізді, ама менің фікіріме көре. О ер вақыт бізден олачақ. Тобто це те, що з нами є завжди. І ми просто будемо в різних варіаціях його демонструвати. Сьогодні так. Може завтра це буде якийсь космічний костюм, розумієте, розмальований петриківським розписом, ми ж не знаємо. Але мені здається, що це завжди буде з нами.